Après une longue journée indolore, sommeil des sentiments incolores, j'ai beau colorer, embellir ma vie, cherche encore l'arc-en-ciel après la pluie. Cette vie aux lentes prises de conscience, lorsque les gens arrêtent de gesticuler, me renvoie aux raisons spirituelles de ma naissance, aux raisins cueillis, aux rameaux brûlés. Précieuse solitude, quand elle répare. Oubliée trahison, petite déception, et ces projets joyeux que je prépare, loin de leurs esprits, hargneux, tortueux et brouillons, fidèle à moi-même sans faire comme une anguille, je reste droite sur mes talons aiguilles. Je fixe l'horizon avec sincérité, je garde la raison sans hostilité, je joue au solitaire pour recouvrir mon angoisse. Des instruments pervers se joignent à mon empathie, quelques jouets par terre quand le corbeau croasse, en me dirigeant vers mystérieux et jolis outils. Comme une camisole dans ma tête, à l'étroit et scellée, je ne traîne pourtant aucune casserole, amoureuse, isolée, une inquiétude à ébullition, l'anxiété qui déborde, funambule sur la corde, loin de moi toute contrition. Après toute une nuit d'été éreintante, de rêverie et d'écriture incessante, j'ai remis du relief et encensé mon chéri, embaumé son fief, aussitôt surenchéri, profité de son absence et de son indifférence. Sauter sur l'occasion pour relativiser un peu tous les effets de son pieux. Abrasives intrusions, chaleureuses effusions, délicieuses invasions et me faire une infusion de son message vocal, de ses allusions, SMS et promesses, en pointant le couvercle d'un bocal de cornichons. Faut dire que sa nouvelle conquête, elle a de gros nichons. Derrière mes habitudes se cachait une trappe. J'ai attrapé froid parce que la solitude, c'est vivre dans une grotte où l'on traque et matraque les fantômes du passé, les pensées du futur. Donnez-moi des notes, un accord, je trouverai les mots. Ouvrez donc portes et fenêtres, que ma poésie s'envole. Être d'émotion, sans rien dire ni maudire, juste écrire, puis attendre et apprendre à lire. Lire dans tes yeux ce roman, le récit de ton malheur. Lire entre les lignes qui s'enfuient d'heure en heure. Lire, allongé dans un champ, les secrets de la terre et du cœur des hommes, m'en faire la secrétaire. C'était Violette Tanguera, Avignon. Je suis arrivé par vos plus vieilles tuyauteries et me suis reproduit dans vos mauvaises conduites. Je suis tombé de vos plafonds, je suis tombé très bas, je me suis caché dans vos sous-sols, dans les bas-fonds de vos habitudes, les fissures de vos murs décrépits, dans les recoins d'une armoire. J'ai arpenté le fond de vos placards, visité ici-bas le siphon d'un évier, de la baignoire. Vous m'avez chassé. Combien de fois j'ai dû dévier ma trajectoire? C'est pas facile, croyez-moi, une vie de cafard. Plus d'une fois, vous m'avez piétiné, croyant m'exterminer. Plus d'une fois, j'ai fait profil bas, trouvé de nouveaux tuyaux et réussi de nouveau à vous envahir. Et vous avez cessé de rire. Les entends-tu au loin les cafards qui se prennent pour des hyènes? Entends-tu leurs coins de canards dont se moquent les sirènes? Les entends-tu revenir comme le tonnerre au loin? Un orage qui se prépare, une pluie diluvienne. Ils sont partout mais on ne les voit pas. Pourtant, parfois, on les entend fomenter. Les entends-tu, ces roulements de tambour? Ils se font menaçants comme des tirs d'obus, oppressants une fois qu'ils ont rallié ton frère, ton pote, ton ex-copine à leur cause et noir des seins. Trop souvent les diables s'habillent comme des saints. Narcissiques et pervers, bien souvent solitaires, toujours perfides ou autoritaires dans un cercle, un collectif. Ils prennent le pouvoir quand vous abandonnez votre siège, votre bureau, d'abord sauveur en vous inventant des ennemis, après ça jugés bourreaux, dictateurs. Qu'ils sont tristes et laids, leurs débats, leurs commentaires pestilentiels, leurs idées d'outre-tombe, leurs propos qui tombent comme un couperet, leurs arguments à la javel, leurs couplets de décérébrés, des ploucs et des bofs qui étalent à l'infini leurs fiels. Pauvres gens qui trimballent leurs problèmes existentiels, en tenant pour responsables de leur triste sort. Tantôt les minorités, tantôt les autorités compétentes, les associations d'utilité publique et surtout la voix des sages, la décision des justes, ceux et celles qui proposent la voie du juste milieu. Les vois-tu s'en prendre partout dans le monde, aux femmes et aux plus faibles, aux populations démunies, encore aux femmes, ces sorcières, aux âmes qui se sont égarées, aux proies faciles, aux êtres fragilisés. C'est toujours la même rengaine, ils sont très forts pour dégainer sur les plus vulnérables, ils se croient forts et puissants, alors qu'ils n'ont que la faiblesse de céder à la violence et la bêtise de péter plus haut que leur cerveau rabougri. Avec la panse remplie de vers solitaires et de flatulences,
d'idéologie moyenâgeuse de conception du monde qui nous ramène à l'âge de pierre et d'une quantité astronomique d'absurdités religieuses. Ils ne veulent pas voir plus loin que le bout de leur nez, ils refusent de se remettre en question, ils refusent d'évoluer, ils n'ont que la place qu'ils méritent sous notre ciel. L'arc-en-ciel sera toujours plus fort que la loi minable du plus fort. Tels des escargots que l'on trempe dans l'eau chaude, ils ne cessent de baver de l'argot fâcheux et sans code. Homophobes et sans talent, misogynes et mal dans leur peau, fécales, chacals, bancales, pour qu'ils évacuent leur matière, faut les remettre sur le pot. Qu'ils fassent leurs petits rots, les réseaux sociaux, ils les utilisent comme du papier cul, parce que personne ne les veut, même pas pour des plans cul. Ils auraient grand souci avec la justice s'ils ne se cachaient pas comme des pleutres et mauvais fils. Ils craignent l'autorité, les forces de l'ordre, mais en plein jour. Ils font prospérer leurs petites ou grosses affaires, quitte à semer parfois du chaos, générer du désordre. Elle n'épargne aucune classe sociale, ni les riches ni les pauvres, et peut s'immiscer dans n'importe quelle communauté pour la contaminer, la faire pourrir de l'intérieur comme un ver dans la pomme. Sournoise et malveillante, voici l'ombre de la folie brune, des cols blancs ou des chemises sombres qui veulent se gaver de thunes en abusant de leur prochain, en dépouillant les plus faibles de leur brin plein la bouche pour vomir leurs idées mortifères. Ce n'est plus un cerveau qu'ils ont, c'est une serpillière. Nazes et has-been qui veulent revenir en arrière, néophytes de la vie qui n'ont en fait rien à dire, si ce n'est des inepties sorties du néant pour brandir leurs nouilles flasques et petites qu'ils prennent pour un étendard. Faudrait-il peut-être penser à les censurer dardard? Et toi, que défends-tu? Tu veux sauver ta peau en restant dans le troupeau? Si tu veux l'inclusion, commence par aimer les autres et les inclure. Au lieu de créer la confusion, commence par fusionner avec ta conscience. Tu te bats contre l'exclusion, alors pourquoi de la société t'exclure? Et arrête d'encenser les traditions, de les poser comme une science. Je dis stop à l'obscurantisme et je proclame inaliénable le droit au respect, le droit à la différence qui est d'une naturelle évidence. Les entends-tu au loin les cafards qui se prennent pour des hyènes? Entends-tu leurs coin-coin de canards dont se moquent les sirènes? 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 C'était Violette Tanguera à Avignon. Retrouvez-moi sur Facebook, Instagram, YouTube, Violette Tanguera. Kiss, I love you et à bientôt pour d'autres slams, textes, poèmes, rap.